Stærstu lífeyrissjóðir landsins ætla að óska eftir skýringum frá stjórnendum Eimskips meint brot félagsins á lögum meðhöndlun úrgangs vegna tveggja skipa þess. Stjórnendur Eimskips hafna ásökunum lögbrot. Ketur fjölskyldan frá Egyptalandi var hrædd vikuna sem hún var í felum en himinlifandi að fá loks dvalarleyfi á Íslandi eftir rúma tveggja ára bið. Krakkarnir hlakka til að hitta vini sína. Stjórnvöld reyna að afstýra átökum á vinnumarkað og hafa í dag rætt við deiluaðila þá viðkvæmu stöðu sem uppi Forsætisráðherra hefur miklar áhyggjur af deilunni. Stjórnvöld á Spáni vilja setja á allsherjar útgöngubann í höfuðborginni Madrid vegna fjölgunar kórónuveirusmita. Aldrei hafa fleiri tilfelli greinst á einum degi á heimsvísu en síðastliðin sólarhring. Reykjavíkurborg hefur ráðið tyggjóklessu banaborgarinnar til starfa. Hann hefur einn síns liðs hreinsað upp 15.111 tyggjóklessur á 10 vikum. Gott kvöld. Stjórnendur Eimskips hafna ásökunum að félagið hafi brotið lög meðhöndlun úrgangs vegna niðurrifs tveggja gámaskipa á Indlandi. Umhverfisstofnun hefur kært máli til embættis héraðssaksóknara og stærstu lífeyrissjóðir landsins hafa óskað eftir skýringum frá félaginu. Frétta skýringaþátturinn Kveikur fjallaði málið í gær. Þar kom fram að Eimskipafélagið notaði alþjóðlega fyrirtækið GMS sem millilið til að komast fram hjá evrópskum reglum við förgun skipanna. Skipin hafa síðustu mánuði staðið á Alangströnd á Indlandi þar sem þau hafa verið rifin í brotajárn. Fjöldi alþjóðasamtaka og stofnana hafa fordæmt aðstæður á ströndinni, þar lítið mengunarvarnir og ekki gætt að öryggi þeirra sem þar vinna. Ólafur Þór Hauksson, héraðssaksóknari, staðfesti í samtali fréttastofu að embættið hefði nú máli til meðferðar. Eimskip hafnar hins vegar öllum ásökunum í tilkynningu sem send var Kauphöllinni í dag. Það segir að skipin hafi verið seld til GMS í lok síðasta árs. Eimskip hafi hins vegar leigt þau á meðan beðið var eftir afhendingu nýrra skipa. Þeirri leigu hafi lokið í vor og þá hafi Eimskip ekki haft frekari afskipti af þessum skipum. Alls eiga 11 lífeyrissjóðir samtals ríflega helming allra hlutabréfa í Eimskip, en þar eru lífeyrissjóður Verslunarmanna, Gildi og LSR stærstir. Sjóðirnir fylgja allir fjárfestingastefnu, þar sem meðal annars kveðið á umhverfis- og samfélagslega ábyrgð. Harpa Jónsdóttir, framkvæmdastjóri LSR, segir að sjóðurinn líti málið alvarlegum augum og kalla verði eftir skýringum frá stjórnendum Eimskips. Forráðamenn annarra lífeyrissjóða sem fréttastofa talaði við í dag tóku í sama streng. Kolbeinn Óttarsson Proppe, þingmaður Vinstri grænna, hefur óskað eftir fundi í umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis til að ræða þessar ásakanir. Hann segir alvarlegt ef í ljós kemur að Eimskip hafi farið gegn alþjóðasamningum. Annars vegar snýr þetta að umhverfis og mengunarþættinum sem náttúrulega stórt og mikið mál en kannski ekki síst að aðbúnaði fólksins sem býr þarna. Við hér, þessu forréttinda lífi sem við lifum hér upp á Íslandi, ættum að sjá svo makar í því að taka ekki þátt í neinu svona. Hlutabréfi Eimskip lækkuðum tæp 5% í Kauphöllinni í dag. Forstjóri félagsins baðst hins vegar undan viðtali þegar eftir því var leitað. Ketur fjölskyldan frá Egyptalandi sem vísa átti af landi brotti í síðustu viku grét af gleði þegar hún fékk dvalarleyfi í gær. Þau segjast að hafa verið hrædd og ekki farið út fyrir hússins dyr á meðan þau fóru huldu höfði í rúma viku. Síðdegis í gær fékk fjölskyldan dvalarleyfi af mannúðar ástæðum þar sem meðferð málsins tók of langan tíma eftir að kærunefnd útlendingamála féllst á þriðju upptökubeiðni fjölskyldunar. We are surprised with the news. Too much and we are crying too much also and we are after that we are happy too much. Hvernig finnst ykkur það að fá að vera á Íslandi? Það finnst ég gaman og við erum gaman að hafa heima í Ísland og það er gaman að hafa í Ísland og vera þú veist að kannu tala í Ísland. Hvenær hittið þið vin ykkar aftur? Í skóla. Hlakkaðu ekki til að hitta þá? Jú. Hvað ætlaðu að gera? Við myndum bara að leika saman eftir skóla. Fjölskyldan fór huldu höfði þegar ljóst varð að vísa ætti henni úr landi og lýsti stoðdeild ríkislögreglustjóra eftir henni. Þau segja að það hafi verið erfitt að vera í felum síðustu daga. We are afraid too much during this week and we not go outside at all and we not call with our phone at all and we not speak with anyone at all.
Fjöldi Íslendinga lýsti yfir stuðningi við fjölskylduna og krafðist þess að hún fengi dvalarleyfi. We are happy because of the support of the people in Iceland, all Icelandic people and public. I wanted to tell for them that takk fyrir and thanks by our language. Takk fyrir fólk sem hefur hjálpa okkur. Ketur fjölskyldan sem búið hefur hér á landi í 2 ár ætlar að snúa aftur til Ásbrúar á morgun þar sem þau búa. Krakkarnir fara aftur í skóla eftir helgi. What will you do next? Yeah, we wanted to a live normal life like all people with my children and we wanted to go for work. Yeah, and a live normal life like all. Hvað ætlar þú að verða þegar þú ert orðin stór? Hvað dreymir þig að verða? Nei, ég vil vera flugvélamaður eða laga flugvél. Og meira þetta mál því Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Dómsmálaráðherra var spurð mál fjölskyldunnar eftir ríkisstjórnarfund í morgun. Hún sagði að gefa tilefni til að endurskoða meðferð útlendingamála í heild sinni. Þessi langi málsmeðferðartími og tíminn sé raunar aldrei búinn eitthvað sem þarf að skoða. Þú talar það áður að þetta einstaka mál kallaði ekki endilega á það. Á kerfisbreytingar hefur sú afstaða þá breyst? Já, hún hefur gert það. Hvað olli því? Við skoðum þetta mál sem koma upp til að skoða kerfið í heildinni og það gefur oft mynd af því hverju þarf að breyta. Og það að máli sé ekki búið á þeim stjórnsýslu stigum eins og ráðgert var í nóvember gefur tilefni til þess að skoða kerfið og ýmsa þætti þess. Átök á vinnumarkaði eru það síðasta sem samfélagi miðjum heimsfaraldri þarf segir forsætisráðherra. Samtök atvinnulífsins kjósa mögulega riftun á lífskjarasamningnum eftir helgi. Samtök atvinnulífsins og Alþýðusamband Íslands greinir nú á hvort forsendur lífskjarasamningsins séu brostnar eða ekki. SA líta svo á að forsendur hafi ekki haldið í ljósi efnahagsáhrifa koronaveiru faraldursins. ASÍ er því ósammála. Sem kunnugt eiga laun að hækka næstu áramót samkvæmt samningnum. Framkvæmdastjórn SA hefur efnt til allsherjar atkvæðagreiðslu meðal aðildar fyrirtækja sinna hvort segja beri samningnum upp og mun niðurstaða liggja fyrir á þriðjudag. Samninganefnd ASÍ fór yfir stöðuna á fjarfundi í morgun. Einhugur var innan nefndarinnar að ekki kemi til greina að endurskoða þær hækkanir sem lífskjarasamningurinn kveður á Formaður sambandsins segir að rifti SA samningnum bóði það mikinn ófrið á vinnumarkaði. Það er auðvitað verulegt áhyggjuefni að aðilar vinnumarkaðarins hafi ekki náð saman í umræðum sínum forsendu kjarasamninga og ég hef boðað það að stjórnvöld hyggjast fá að ræða við bæði ASÍ og SA í tengslum við þessa stöðu sem upp er komin. Og það er alveg ljóst að við erum hér stödd í miðjum heimsfaraldri í djúpri efnahagslægð og átök á vinnumarkaði er það síðasta sem við þurfum í þeirri stöðu. Stjórnvöld hafa í dag rætt við aðila vinnumarkaðarins og búist er við að það samtal haldi áfram helgina. Þar verður farið yfir hvað megi gera til að afstýra átökum. Forsætisráðherra leggur ekki mat á forsendur lífskjarasamningsins en ítrekkar að stjórnvöld hafi staðið við sín loforð. Hún segir ótímabært að meta möguleg áhrif á samninga ríkisins. Fyrir mér horfum málið þannig við að stjórnvöld gáfu hér út yfirlýsingu í tengslum við undirritun lífskjarasamningana og við höfum unnið samkvæmt þeirri yfirlýsingu, við höfum staðið við okkar hlut. Þau verkefni sem þar eru þeim er ýmis lokið eða þau eru vinnslu. Við höfum átt reglubundi samráð við aðila vinnumarkaðins og gang þeirra mála. Þannig að ég tel að stjórnvöld hafi staðið við það sem við lofuðum. Síðan er það þetta bara aðilana sjálfra að meta síðan aðrar forsendur í þessum samningum og það gera þeir við samningaborðið. Nú gæti allt inn stefnt í átök, þetta hlýtur að valda áhyggjum. Já, það er ekki góð staða. Ef þetta bætist ofan á annað sem hér í gangi á þessu herrans árið 2020. Marek Moschinski, rúmlega 60 karlmaður sem ákærður fyrir íkveikjum, manndráp og tilraun til manndráps í eldsvoðanum á Bræðraborgarstíg metinn ósakhæfur samkvæmt geðmati. Héraðssaksóknari fer þó fram á frekara mat. Marek ákærður fyrir þrefalt manndráp og tilraun til manndráps á 10 til viðbótar sem voru í húsinu þegar eldurinn kviknaði. Marek neitaði sök við þingfestingu málsins í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag og kvast saklaus af öllum liðum ákærunar í kveikju, manndrápi og tilraun til manndráps. Í geðmati var hann metinn ósakhæfur á verknaðar stundu en Kolbrún Benediktsdóttir var að héraðssaksóknari fór fram á auka spurningar við matið. Og svo munum við þá í rauninni meta það heildrænt eða þetta liggur allt fyrir hvort að verði þá óska eftir yfirmati á sakhæfinu eða ekki. Marek hefur verið í gæsluvarðhaldi frá 25. júní, daginn sem eldurinn kviknaði í húsinu.
Héraðssaksóknari gaf út ákæru á hendur honum í síðustu viku. Í ákærunni segir að maðurinn hafi kveikt eld í gólfi á herbergi sínu og tveimur öðrum stöðum í sameiginlegu rými hússins hér að Bræðraborgarstíg 1. Tveir létust úr reykeitrun og kona lést eftir að hafa stokkið af þriðju hæð hússins til að reyna að flýja eldinn. Hinn látnu voru fætt árið 1994, 1995 og 1998. 10 til viðbótar voru í húsinu þegar eldurinn kviknaði og voru þau öll í lífsháska samkvæmt ákæru héraðssaksóknara á hendur Marek. Sumir komust út að sjálfstáðum en lögregla og slökkulið björguðu öðrum. Fjórir slösuðust og fengu reykeitrun þar að maður sem stökk út glugga á þriðju hæð til að komast undan eldinum. Í ákærunni segir að hann hafi hlotið heila áverka, brot á höfuðkúpu, blóðtappa, reykeitrun og skurði. Annar hlaut annars og þriðja stigs bruna á stórum hluta líkamans. Aðstandendur þeirra sem létust í brunanum og þeir sem urðu fyrir líkams eða eignatjóni fara fram á 70 milljónir króna í skaðabætur. Það er kannski óvanlegt að því leitum til að það er þetta ákært þarna fyrir manndrápa því að var þar þrjá aðila og svo tilröndi manndrápsvarandi þá aðra sem voru í húsinu. Ég man allavega ekki eftir kannski málið þar sem svona margir létust í einu verknaði. 45 greindust með kórónuveiruna hér á landi í gær. Meiri hlutinn eða rúm 60% smitaðra var í sóttkví. Tveir eru á sjúkrahúsi. Nýgengi smita komið yfir 100 og hefur ekki verið hærra í þessari bylgju faraldursins. Smitin eru langflest á höfuðborgarsvæðinu en nú engin landshluti laus við smit. Landspítalinn á hættustigi og göngu- og dagdeildum skurðlækninga hefur verið lokað vegna fjölgunar COVID-19 smita meðal starfsfólks spítalans. Fresta þarf aðgerðum en bráða aðgerðir verða áfram í forgangi. Heilbrigðisráðherra hefur samþykkt tillögur sóttvarnalæknis takmarkanir sem taka gildi í næstu viku. Sem snýst í raun og veru það í staðan fyrir að vera með aðgerðir bara hér á höfuðborgarsvæðinu, þá erum við með aðgerðir á landinu öllu og þær eru breyttar þannig að krár og skemmtistaðir eru opnir til 23 en það þarf þá að tryggja að það sé sæti fyrir alla. Og að það sé öruggur metri á milli óskildra og tengra. Það sem að sérstætt áhyggjuefni eru þetta fjöldi smita hjá starfsfólki á Landspítala og áhrifin á starfsemina þar, margir sem eru þar líka í sóttkví. Þannig að það er svona aðal áhyggjuefni dagsins en að öðru leiti þá fetum við þetta svona frá degi til dags og vonumst til þess að geta flatt út kúrfuna. Aldrei hafa fleiri greinst með kórónuveiru smit á einum degi en síðastliðin sólarhring. Stjórnvöld á Spáni vilja setja á allsherjar útgöngubann í höfuðborginni Madrid. Rúmlega 360.000 greindust með kórónuveirunni í gær en 260.000 í fyrradag. Rúmlega helmingur smitana greindist á Indlandi, í Bandaríkjunum og Brasilíu. Metfjöldi greindist í Póllandi og í Slóvakíu. Þá hafa stjórnvöld í Moskvu beint til fólks sem eldra en 64 ára að halda sig heima vegna fjölgunar smita. Og stjórnvöld á Spáni vilja setja á allsherjar útgöngubann í Madrid þar sem borgar yfirvöld hafa þegar skipað rúmlega milljón manns að halda sig innan dyra. Y yo creo que van a venir unas semanas duras en Madrid y así lo tengo que trasladar. También en otras partes del territorio de España y por tanto hay que actuar con determinación y en tres palabras para tomar el control. Y hay que hacer esto, no hay otro atajo. 6600 smit greindust í Bretlandi í gær. Þau hafa ekki verið fleiri á einum sólarhring síðan faraldurinn braust út. Herta reglur tóku gildi þar í gær og veitinga og skemmtistöðum til að mynda gert að loka klukkan 10 á kvöldin. After a certain time people start to get different level of alcohol in their system so I think it makes a slight bit of difference but not the world of difference. Most people are going to go out drinking earlier anyway. So it's just promoting day drinking. Fleira ungt fólk greinist nú smitað en í vor og hafa stjórnvöld víða haft áhyggjur af útbreiðslu veirunar í framhalds- og háskólum. Að minnsta kosti 124 nemendur við háskólinn í Glasgow hafa greinst með COVID-19 og rúmlega 500 nemendur í sóttkví. It's not really exactly what anyone wants for the first year of uni, is it? Like, you want to go out, you want to have fun and you want to enjoy it, but it's an exception this year, like everyone's in the same boat. It does feel very dystopian having to wear a mask when I leave my room to go to the kitchen. And to go to the bathroom, things like that. All of the people around me across the corridor next door to me all have tested positive. Davíð Már Kristófersson var í dag kjörinn nýr varaformaður Viðreisnar á landsþingi flokksins sem lauk í Hörpu nú rétt fyrir fréttir. Þingið fór að mestu fram á netinu og var mörgum hefðbundnum dagskrárliðum frestað vegna COVID-19 faraldursins.
Höskuldur Kári, Skram fréttamaður er í Hörpu. Það var líka kosið formannsembættið, ekki satt? Jú, mikið rétt. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður var ein í framboði og hlaut nokkuð örugga kosningu eða yfir 340 atkvæði af 360. Benedikt Jóhannesson, fyrrverandi formaður Viðreisnar, hann sóttist eftir áframhaldandi setu í stjórn flokksins og fekk til þess góðan stuðning. Tveir voru í framboði til embættis varaformans, Ágúst Smári Beaumont og Daði Már Kristófersson. Ágúst kom svolítið seint inn í baróttunni og lýsti við framboði þegar framboðsfresturinn var að renna út. Daði hlaut nokkuð góða kosningu eða yfir 90% atkvæða og hjá mér er Daði, nýkjörinn varaformaður Viðreisnar til hamingju. Þetta er nokkuð afgerandi stuðningur. Já, þetta er það. Ég er mjög þakkláttur fyrir það og hlakka til að taka þátt í þessu starfi. Hvers vegna sækistu eftir þessu embætti? Ég hef verið meðlimur í Viðreisn frá upphafi, var einn af stofnfélögunum og hef satt í stjórn lengi vel og hef þess vegna látið mig málefni flokksins varða lengi. Nú er það hins vegar þannig að þessi staða sem er uppi, ekki bara í íslensku samfélagi heldur í heiminum öllum, hefur svona svolítið kallað á að maður bjóði fram krafta sína til þess að takast á við þetta vandamál og ég hef ákveðið að gera það með þessum hætti. Þú ert ekki á þingi en þú ætlar væntanlega þá að bjóða þig fram í næstu alþingiskosningu. Já, nú var þetta bara gerast svo að auðvitað á eftir að taka ákvarðanir allt slíkt en já, ég sækist eftir því. Liggur þá fyrir í hvaða kjördæmi? Nei, það verða stofnan í flokksins að ákveða sú umræðir eftir. Verður það kannski bara á einhver staðar á suðvesturhorni landsins? Það er ekki ósennilegt, ég er búsettur þar þannig að mér finnist það ekki óeðlilegt. Takk kærlega fyrir þetta, Daði, og við látum þessu lokið héðan úr Hörpu. Já, sömulegst takk fyrir þetta Höskuldur Kári og við förum næst út í heim því tveir særðust alvarlega hnífaárás í París í dag sem lögregla rannsakar sem hryðjuverk. Árásin var gerð skammt frá fyrrum ritstjórnarskrifstofu tímaritsins Charlie Hebdo. Tveir menn hafa verið handteknir grunaðir að hafa ráðist á starfsmenn sjónvarpsframleiðslu fyrirtækis sem stóðu fyrir utan skrifstofur sínar að reykja á Richard Lenoir Baugötunni nærri Bastillutorginu. Tilefni árásarinnar liggur ekki fyrir, en árásin var nálægt fyrrum skrifstofum skoptímaritsins Charlie Hebdo og hefur hryðjuverkadeild lögreglunar tekið yfir rannsókn málsins. Forsætisráðherra landsins var í miðjum ræðuhöldum í úthverfi Parísar þegar hann var látinn vita af árásinni. Je suis vraiment au regret, vous le comprendrez, de vous quitter beaucoup plus vite que je ne l'avais prévu, puisqu'en effet un événement grave vient de se produire à Paris, une attaque par arme blanche. Réttarhöld yfir 11 mönnum sem sakar eru aðild að árásinni á skrifstofu Charlie Hebdo og verslun í eigu gyðinga í janúar árið 2015 hófust í september. 17 létu lífið í árásunum tveimur. Tímaritið birti að nýju skopmyndirnar umdeildu sem urðu kveikjan að árásinni við upphaf réttarhaldanna og í kjölfarið hótuðu hryðjuverkasamtökin Al-Qaida að láta aftur til skara skríða gegn starfsfólki þess. Skrifstofur tímaritsins voru hins vegar færðar eftir ársuna og er því nú haldið leyndu hvar þær eru til húsa. Dans un lieu symbolique et au moment même où se déroule le procès des auteurs des actes indignes contre Charlie Hebdo. C'est l'occasion pour le gouvernement de la République de rappeler son attachement indéfectible à la liberté de la presse, sa volonté résolue par tous les moyens de lutter contre le terrorisme. Á 10 vikum hefur Guðjón Óskarsson, 70 reykvíkingur, hreinsað yfir 15.000 tyggjóklessur af götum borgarinnar. Hún hefur nú verið boðið starf hjá borginni og stefnir á að hreinsa allan miðbæinn fyrir næsta sumar. Flest hefur við gerst sek að henda tyggjói umhugsunarlaust á jörðina. Eins og frægt er orðið fekk Guðjón nóg og ákvað að taka málin í sínar hendur. Ástandið er yfir best kringum knuslaföldum. Það er alveg ótrúlegt að vera að reyna að hitta honni, en hitta ekki. En markmið hjá þeir var að hreinsa 20.000 tyggjóklessur. Hefur það gengið eftir? Já, sko, þetta var bara öðrum degi. Nei, ekki alveg. En það eru komna núna sem sagt að fer yfir 15.000 núna í dag. Allt er ég komin yfir 18.000 með því að vera hreinsa hjá þeim sem hafa verið að styrkja mig. Það er alltaf gaman að sjá það hverfa. Ég verð að viðkynna það. Og það er búið að vera gríðarlega gefandi. Guðjón vonast til að hegðun borgarbúa sé að breytast. Hann hefur fylgst með götum sem hann hefur þegar hreinsað.
vildi vita hversu fljótt þetta kemur upp aftur og ég náði 191 á hvað, rétt tæpum mánuði. Þannig að nei, þetta ekki alveg að breytast. Hann hefur verið með kústin á lofti í 10 vikur í dag en hann hvergi nærri hættur. Reykjavíkurborg hefur boðið honum starf sem tyggjóhreinsara. Ég fæ bara að ráða þeim götum sem ég fer á, ræðst á og bara sem verktaki hjá þeim. Þannig að það mjög ánægjulegt. Það markmiðið að tyggjólaus 101 1. júli 2021. Ekki gott. Göfugt markmið. Og þá að veðri, skil nálgast nú landið úr suðvestri og fer vindur því vaxandi á landinu öllu og vestanlands fer að rigna þegar líður á kvöldið. Morgundagurinn verður fremur þungbúinn á sunnan og vestanverðu landinu en úrkomu lítið verður í öðrum landshlutum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Pepsi Max deild kvenna í fótbolta fór aftur af stað í dag eftir landsleikjahlé. Jamal Murray í liði Denver Nuggets sýndi hreint frábær tilþrif á móti Los Angeles Lakers í NBA-deildinni. OM í hjólreiðum heldur áfram á Ítalíu. Og í dag okkur að 20 ár síðan Vala Flosadóttir vann til bronsveluna á Ólympíuleikunum í Sydney. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Já, þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Stærstu lífeyrissjóður landsins ætla að óska eftir skýringum frá stjórnendum Eimskips meint brot félagsins á lögum meðhöndlun úrgangs vegna tveggja skipa þess. Stjórnendur Eimskips hafna ásökunum lögbrot. Ketr fjölskyldan frá Egyptalandi var hrædd vikuna sem hún var í felum en himinlifandi að fá loks dvalarleyfi á Íslandi eftir rúma tveggja ára bið. Krakkarnir hlakka til að hitta vini sína. Stjórnvöld reyna að afstýra átökum á vinnumarkaði og hafa í dag rætt við deiluaðila þá viðkvæmu stöðu sem uppi er. Forsætisráðherra hefur miklar áhyggjur af deilunni. Stjórnvöld á Spáni vilja setja á allsherjar útgöngubann í höfuðborginni Madrid vegna fjölgunar kórónuveirusmita. Aldrei hafa fleiri tilfelli greinst á einum degi á heimsvísu en síðastliðin sólarhring. Og Reykjavíkurborg hefur ráðið tyggjóklessu bana borgarinnar til starfa. Hann hefur einn síns liðs hreinsað upp 15.111 tyggjóklessur á 10 vikum. Við segjum ykkur áfram fréttir á rúf.is og í útvarpi eins og venjulega. Sjónvarpsfréttir verða hins vegar ekki fleiri í dag. Við munum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi. Á RÚF í kvöld. Kappsmál.